Pangadyan taya ing orasyun king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria, at kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Iya nasa. Ani ku alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anti ing kingkas mung amanu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Iya nasa. Ing Divino Verbo mikatawan yang tau, at mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Iya nasa. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios, ba ming apangaintuliran na bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Iya nasa. Manalangin tamu. Tapukaran mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ing kaladua mi. At ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakyabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti king Ginu mi mu rin Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Iya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Iya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Iya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Iya nasa. Magmisa tamu pu i Reberendo Padre Arjon de la Cruz. Dapot aku matulid ing kakung daraptan, lunus ibie mu at ing kaligtasan. Bitis ku matatag la, talakad king gabun a patag. Arapan ding taung makatipun, ing Ginu ya ing kakung purian. Iyabe taya karing panalangin tamu ing kaladua nang Erlinda. Mititipun tamu anting metung a pamilya ning Dios, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ngana ning Ginu, e ko mamatul nune ipagkalub yu ing kapatawaran. Ing pakalulu ning Dios manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, sisian tala ring kekatamung kakulangan at kasalanan, bang marapat tamung magmasusi karing banal a misteryo. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santu, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ituru mu ke sanang makatagpung bayung bie. Kapamilatan ning pamagpenitensya, idayu mu kami king pamikasala, at saupan mu ke sanang mibie-bie kapamilatan ning kekang kautusan ning lugud. Iti ngan aduan mi, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, mabibie at mag-ari kambe mu ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Daniel. Ginung Dios, mitmu kang dangalan at ikami gagalangan da ka. Tapat ka king kasunduan mu at pepakit kang lugud a e kukupas karetang malugud keka at tutupad karing kekang kautusan. Mikasala kami, meging makasalanan kami, ginawa keng kamalian, e mi tiparan ing inutus mung gawan mi, at kilutan mi ing mayap a pepakit mu kekami. E ke mekiramdam karing talasuyu mung propeta a migsalita king lagyu mu karing ari mi, karing pamuntuk mi, karing makatua mi, at king mabilug mung bansa. Ika, Ginu, parati mung gagawan ing matulid. Dapot maralas ing lalapastanganan mi ing sariling dangalan mi. Yan ing katutuan tungkul kekaming atyu manuknangan Judea at Jerusalem, at pati na ring Israelita a kekang kinalat karing bansang makalapit at makarayu, uling e la meging tapat keka. Ginu, ginawa lang makarine ring kekaming ari, ding pamuntuk mi, at makatua mi, at mikasala la keka. Mapaglunus ka at mapamatawad, agyang linaban kami keka. E ke mekiramdam keka, o Ginung kekaming Dios, Inyang sinabi mu kekaming mibie-bie kami, agpang karing kautusan a binie mu king kapamilatan da ring talasuyu mung propeta. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, e mu ke papatulan agpang king depat ming kasalanan. Ginu, e mu ke papatulan agpang king depat ming kasalanan. E mu ke paparusan uli ring kasalanan ding kekaming makatua. Lunus mu kekami, ibie mu ngening ala na keng kapanayan. Ginu, e mu ke papatulan agpang king depat ming kasalanan. Saupan mu kami, O Dios, a kekeng talapagligtas. Sagipan mu kami at patawaran pamikasala mi, alang-alang king lagyu mung marangal. Ginu, e mu ke papatulan agpang king depat ming kasalanan. Paintulut mung ing saingsing ding bihag miras king arapan mu, at king kapamilatan ning maragul mung kayupayan, iligtas mu la retang miyatulan kamatayan. Ginu, e mu ke papatulan agpang king depat ming kasalanan. Kanita, ikami naman a kekang memalen, at tupang kekang papastulan, pasalamatan da ka king kapilan pa man, at purian alang kapupusan. Ginu, e mu ke papatulan agpang king depat ming kasalanan. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Magbalik ku kang tatang ku at sabian ku, Tatang, mikasala ku king Dios at keka. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus ngana karing keyang alagad, Maging malunusan kayu, nu makananu yang malunusan ing Ibpa yu. E yu la atulan ding aliwa at e na kayu naman atulan ning Dios. E kayu mamarusa at e na kayu parusan ning Dios. Mamatawad kayu at patawaran na kayu naman ning Dios. Dinan yu la ring aliwa at dinan na kayu naman ning Dios. Tanggap kayu king ustung takal, masiksik, dakal at maglapo ing miyabie kekayu. King sukad a pinyukad yu karing aliwa, karin na kayu naman sukdan ning Dios. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Atin ku pung metung abasang kwentu patungkul kareng mitau. Minsan, ining babai, tepatan ne ining lalaki, ngana, "Agyu mu bang suportan ing kanakung beauty monthly maintenance?" "Bakit?" ngana ning lalaki, "Tsa magkanu wari ing kekang beauty monthly maintenance?" "Ay," ngana, "makamal ya pa king kekang sweldu ngeni," ngana. Pauli na nita, ne? Pauli na niti, mikasundu lang mikawani namu. Uling e na agyu ning lalaki itang adwa na ning babai. Anya sa ining lalaki, megsumikap ya king bie. Megsumikap ya, bang kanita apakit na, na agyu na naman tagana. Dapot, e na naman buri na luguran ya mu ning babai, uli na niting beauty maintenance. Dinatang ing makabang panaun, mekiasawa ya iting babai. At anya mekapakiasawa ya iting babai, ngana ning keyang asawa, "Mekeni ka," ngana, "ituki da ka ketang pipagobran ku." Uling magobra ya king metung a kumpanya. Tiki ne ining babai ning asawa na. At kabang ining lalaki, nganang sinabi, "Kabang munta ku king opisina, ken ka pa mu. Maglawe-lawe ka. At mapilan a pinandit, ikit ne ing keyang ex. Maka-short ya, maka-sandals ya mu, at maka-T-shirt. "Nananu ka keni?" ngana. "Kumusta na ka?" ngana. "Hoy ni," ngana, "mayap na ku man. Sabi ku na pin man e," ngana. "Nung keka ku siguru mipunta, paniguradung sira ne ing kanakung beauty. Lawen mu na," ngana, "ing susulud mu," ngana. At king mapilan a pinandit, datang ing asawa na niting babai. At nganang mengamanu, "O, Han, kilala me pala ing boss ku. Iyang mikibandi king kumpanya mi." Masaguli tamu pung manusga. Napakadali nating husgahan ang buhay. Kahit kung minsan, no? Kahit kapag bata pa lang siya, ang sasabihin natin, "Ay, wala nang future yan." Pero my dear brothers and sisters, ang ating ebanghelyo ngayon ay binibigyan niya tayo ng pag-asa. Pag-asa na kung saan lahat tayo ay pinakamamahal ng Diyos. Hindi natin kailangan husgahan ang kapwa natin. Hindi natin kailangan hamakin ang ating kapwa. E tala pwedeng sukatan agpang ketang panukat tamu. Nune, kekatalang lawen ding kapara tamung tau, nung makananu nong lalawen ning Apung Ginu. Nanu ing panlalawe ning Apung Ginu karela? Ila pin ding pakamala nang anak. Itamu ring pakamala nang anak. Kaya atin tamu bang karapatan para sukatan ya, husgan ya, hamakan ya ing kaparang tau? Ala. Nune ing Apung Ginu mu. Tutu pu yan. Uling ing bie, ngana pin itang metung a pelikula, gulong ng palad. Minsan ikaw ay nasa taas, kung minsan ikaw ay nasa baba. Pero it doesn't matter. Ano ang mahalaga? Tayo'y pinakamamahal ng Diyos. Kaya nga ang paalala ng ating ebanghelyo, e yu la atulan ding aliwa, at e na kayu naman atulan ning Diyos. Maging mapamye kayu, at paniguradung ing Diyos maging mapamye ya kekayu. Uling ing pamamye na ning Apung Ginu, siksik, liglig, umaapaw, e na ka magkulang kapilan pa man. Amen. Talakad ta pu. Kapatad, palpikasala ta ngan at bina tang kailangan ing pamanatbus. Manalangin tamu king Dios ban patawaran ne ring kekatang kasalanan. Nga tamung manalangin keya, Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Para king Iglesia Katolika. Mitmung kababan na sanang tanggapan ing atin ya namang kamalian at kakulangan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para karing pamuntuk tang sibiku. Mitmung katapatan do sanang tanggapan ding karelang kamalian at pagsikapan dong itulid deti. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para karing milalako na pag-asa, akwa ra sanang akit king i Kristo, atin yang makapasubaling lugud karela. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para kekatang ngan, parati ta sanang makasadyang mamatawad karing aliwa, nung pagnasan tang patawaran na kata ning Ginu, ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Yabe tala ring makapasubali rang kapagnasan dina Miss Bell Resurrection, Mr. and Mrs. Lyndon and Millet Miranda and family, Mr. and Mrs. Leslie and Amor Valencia and family, Mr. and Mrs. Chris and Rona Gomez and family, Miss Aurora Dungca. Para king kaladua da ring departed benefactors of Obras Pias, Bahay Pag-ibig, Munting Tahanan ng Nazareth, at kang Erlinda. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. O Ibpa ming atsu banua, kukumpisal mi ing palpikasala keka. Ituru mu keng maging mapaglunus kalupa mu at parating mamatawad karing mikasala kekami. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning metung sikluban, uling king kekang kayapan tinggap mi ya ing tinape a yampang mi keka. Tinapeng bunga ning gabun a pipagalan ning tau, para kekami magawang tinape ning bie. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Mipuri ka, Ginung Dios ning metung sikluban, uling king kekang kayapan tinggap mi ya ing alak a yampang mi keka, alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau, para kekami magawang inuman ning kalat. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban ding kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ning pakalulu, pakiramdaman mu la ring kekeng panalangin, e na sana ipaintulut ning grasya niting misteryo ing lubus keng miarap a pansin kareng bage material. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat matulid ing pasalamatan da kang parati nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, king kekaming kapibabatan king kasakitan, sasopan mu kaming mikatetagan sumupil king kekaming kayungyungan. King pamikatulad mi king kaluguran mung Anak a migpakasakit para kekami, ikakatula mu ing kapibabatan mi at parangalan mu ing kayapan mi. Kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe, alang tuknang babie kapurian keka, at ngami ngan sasabi. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalumpu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne kareng keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis kareng keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti, iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para kareng sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Sasamban da ka, O Kristo, layun pupurian, uling king krus mung banal, linigtas me ing yatu. Uling king krus mung banal, linigtas me ing yatu. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu kekaming ansanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king metung yatu, ban miganap ya sa king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, i Among Noli ing kekaming Kura Paroko, at ding sablang pari, diakono, ding relihiyosu, misioneru, at ing pamilyang tinipun mu king kaurasan a iti. Ganakan me ing anak mung i Erlinda, inaus mung meko keti king yatu, anti ni king binyag mete ya kambe nang Kristo, mirakayanan ya naman sana king keyang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing pakamalan nang esposo, Kayabe da ring apostol, at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. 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 Pakamalan na katamung anak ning Dios, kaya atin tamu ngening sikanan lub, bang maus tamu king Ibpang atsu banua. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati ke mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangapu. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi kareng kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ika mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta ngeni misasanmetung ta king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nio ing Kordero ning Dios, nio ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king banal nang apunan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Maging mapamakalulu kayu, nung makananu yeng mapamakalulu ing Ibpa, ngana ning Ginu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pagdalan na ke sanang kapatawaran niting pamakinabang, at tairan na ke king dalan papunta king ligaya banua. Iti ngan aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ume na ko king kapayapan, parating makasadyang mamatawad. Salamat king Dios.